hladno mi je i snijeg je dubok. Jedva se probijam kroz šumu, a mrak je već pao. I strah me je, plašim se mraka i šumskih životinja. I tko zna tko još u šumi živi. Joj. Najradije bih sada stao, u ovaj duboki snijeg legao i jutro čekao. Ali hladno mi je i plašim se. U pomoć! Braćo patuljci, dođite! Svome bratu pomozite! Nitko me ne čuje. Pa kako i bi kada vjetar huči? Kako i bi u ovoj mećavi? Samo čujem sovu. Jao. Sav sam se preplašio. Jao. Dobra večer, patuljče maleni. Čega se i koga plašiš u ovoj našoj lijepoj i velikoj šumi? O, sovo, to si ti. Plašim se svega, jer noć je, mračno je i hladno mi je. No, patuljče maleni, zar te ja, stara sova, na to što ti je činiti trebam podsjećati? Ne znam o čemu govoriš, sovo, ne znam, ništa više ne znam. Ta ne živiš sam. Gdje su tvoja braća, šumski patuljci? Zbog čega se nisi dosjetio njih u pomoć pozvati? Ali jesam, dozivao sam ih i zvao, u pomoć vikao, no niti jedan patuljak nije došao. Nitko me ne čuje, nitko. Strašljivko moj, to ne zovu se patuljci riječima, ne zovu se patuljci glasom. Zar si to zaboravio? I ti bi zaboravila da si usred noći u šumi sama i da puše vjetar i da je mećava i da ti je hladno i da... Ne plači i ne žali se, patuljče mali, nego se sjeti kako se patuljci dozivaju, sjeti se. Ali ne mogu. Zar si zaboravio da šumski patuljci sviraju? Zar si zaboravio da svi frulice nose i tako glazbom jedan drugoga dozivaju? Zar si to zaboravio? Ajoj, pa da, na to sam naskroz zaboravio. I ja imam frulicu negdje u džepu od kaputića, samo da je pronađem. Samo da je, pričekaj, sovo, evo je sovo, evo je, frulicu imam i ja. Zasviraj sada i vidjet ćeš kako će ti braća odmah u pomoć stići i ugrijati te i nahraniti i svjetiljke donijeti, čak te ako je potrebno i ponijeti. Hvala ti, sovo mudra, najmudrija od šumskih stanovnika svih. Na frulicu sam zaboravio i tako se skoro od straha i zime smrznuo. A sada ću odmah zasvirati i moji će me patuljci sigurno čuti. Hajde, sviraj. Lijepa pjesmica, patuljčiću. Dolaze li, vidiš li? Je li dolaze moja braća? Čekaj da odletim malo više. Da, čini mi se, izgleda da se neko granje u daljini njiše. To su sigurno oni, dolaze moja braća patuljci. Ajde, zasviraj još malo, a ja ću šumska kretanja pratiti. Aha, idu, vidim ih. Joj, koliko ih je, sovo, vidiš li? Jedan je u smeđem kaputiću, drugi u zelenom,
treći u žutom i četvrti u šarenom. 4 su i sada su počeli čak i trčati. Žele što prije ovamo stići. Pa da, naravno, patuljci jako vole jedni drugima pomagati. A sada ću i ja zapjevati malo, jer vidiš i sam da je uz pomoć frulice, uz pomoć glazbe, tvojih jadikovki, strahova i hladnoće skoro nestalo. Hvala ti, sovo mudra. Hvala. Volimo li i mi kao patuljci jednim drugima pomagati? Ili mislimo samo na sebe i svoje probleme i potrebe? Razmislimo i svakoga dana bolji jedni prema drugima budimo. Koliko patuljaka je čulo frulicu i krenulo u pomoć svome bratu? I kada biste još znali koje su boje bili njihovi kaputići,